Прывітанне, сябры, гэта Арт-сядзіба, я Алексей Сапрыкін, і сёння мы прыйшлі ў клуб «Рэпаблік», дзе адбываецца прэ-паці украінскага музычнага фестывалю «Атлас Weekend». Хадземце і паглядзім, што там сёння адбываецца. Let's go! Добры дзень, вы прыйшлі сёння сюды, навошта? Паслухаць якасную музыку. Якую, напрыклад? Напрыклад, Оторвальд, напрыклад, Нізкіс. Вы класны у вас выбар, а на «Атлас Weekend» едзеце? Я яшчэ думаю, гэта можа быць крутой прыгодай, але я шукаю кампанію. Вось, таму. Я думаю, наш аператар Уладзь згодзіцца вам скласці кампанію. Да, ён мне ўжо памахаў. Это так працуе, да? Ну, канешне, канешне. Сум, біль, я закриваюсь часто в своїй голові. Адкуль у вас такая майка? С Марк Фермеля. А, это Марк Фермель. Мы запікаем на потым. Скажите, чего вы сюда пришли, кого послухать, на кого поглядеть? Ну, скорее всего, просто оторваться. Я не особо как бы кого-то слушаю. Просто одна девчонка, с которой я иду, очень любит Низкиз. Мне бы хотелось узнать, кто это. А, вы не ведаете, кто такие Низкиз? И Раньше не слушала, я слышала, но не слушала. И колькі вы готовы платить за концерт своих любимых музыков? Ну, учитывая то, что это любимые певцы, то, не знаю, может, рублей 70 я все-таки могу заплатить. 70 рублей? Да. Это вы студентка? Да. Это стипендия, целая стипендия на концерт? Ну, 80 рублей минимальная, да. Капец, ребята. А на вот этих, кто сегодня выступает, кольки готовы заплатить? Я даже не знаю. Бесплатно. Дякую вам. Сустракайте. Вероника Клюева, калі ласка. Вероника Клюева. Вероника Ганна Клюева прийшла сюди. Петя так само, як тілооховник, яе прийшов. Петь, розкажи, пакуль ти яшчэ цвярозовы. Не, я заўсёды свой, зараз кінуў піць амаль, таму я заўсёды свой, я бацька, вы што, якія это, ну? Ну, мы бачым, нарэшце ёсць доказ таго, што... Рвеш мне кашулю, што ты робіш? І это ён сказаў сваёй дачцы, а не нейкай фанаткі, разумееш? Так. Петь, кого ты прыйшоў паслухаць? Я прыйшоў вось, ну-ка, Вероніка, давай пакажам, якія мы моцныя, давай, хоп. Я прыйшоў паслухаць нашых хлопцаў, з Нізкіз гурт, з німі працуе наш гукарэжысэр ЛСП Зміцер Манёнак. Так, хто яшчэ? І Леру Яскевіч, таксама мою сяброўку, Аня Навіцкая, это наша ж Аня банда. Навіцкая, І да. вось прыйшоў падтрымаць. Я заўсёды хожу на канцэрты сваіх артыстаў. Ну, вы ж ведаеце. А выступаць будзеш? Таму што у вас Не. ёсць супольная песня з Лерай. Ну, сёння не, я сёння адпачываю, я сёння тата, і таму я просто прыйшоў пафлексіць і малую трошкі інтэграваць да рок-н-ролу. Вероніка, што маеш дадаць? Без каментароў. Без каментароў. Дзякуй, Петя, адпачываем, а мы працягваем. А про сексиста записалась? Не? А можно с вами поговорить трошечки? Добрый день. Добрий день. Добрый. Вы пришли на кого послухать? Ми приїхали з України. А, ви з України приїхали адмыслова сюди на каб Аторвальд послухать? Ну ні, я його вже слухав 100 раз. А кого? А кого? А місних ваших? І як, хто подобається? Я ще тільки одного чув. 999 цю чув. Прикольно. Прикольно, окей. А Лера Яскевич, яка буде виступати на Atlas Weekend сьоліта, як вам? А я ще й не чув. Ну, послухайте. Конечно. А то ви сиходите На перекур. на перекори, зрозуміло. А як вот скажіть, український досвід, як ви ходите на концерти, платите за це гроші чи безплатно Конечно. ходите? Обов'язково. Я як колишній організатор концертів, то підтримую платити за концерти. Ясно, сябры, платите за концерти, і таким чином ви підтримуєте музику, правильно? Обов'язково. Всім Україні, слава Україні, дякую вам. Давайте, ну. Своїм святлом. О-о-о. Докладно фанатки, это колькі готовы платить за концерт своих улюбленных виконавців? Сколько требует. Если очень, калі вельмі улюбёныя, то колькі требует? Требует. Дякую, доброго вам концерту, дівчата. Унеси меня далеко, там, где так легко. Унеси меня. Тут праходзілі дзяўчаты і казалі, што мы... Они казалі так, типа, стопудово это Тутбай, стопудово. А не, мы Артсядзіба, мы здымаем пра канцэрты і пра беларускую музыку. Унеси меня далеко. Просто вы волонтерите. Да, мы волонтеры. А пытанне у вас, может быть, вы, не глядя на то, что волонтеры, может быть, вы ведаеце. Вот у меня есть бронзалет, да, вот он. Да? Па ім я змагу патрапіць на Атлас Уикенд, на фестиваль? Мы не знаем. Скорее всего, нет. Женя, расскажите, вот вы тут кто? Ну, я серый кардинал. Серый кардинал? Это что значит? Ну так, помогаю везде по чуть-чуть и всем. Организовывать вот это все, вот, Можно этот и так весь сказать. шабаш, который тут отбывается. Ну, частично, да, можно и так сказать. А чему бесплатный выход? Ну что, у людей нема 5 рублей, ну хотя А бы. зачем? Если можно сделать бесплатно, показать, что вот есть такой препати, есть такой фестиваль в Киеве, и вот. Возьми и приди, все, ничего от тебя больше не надо. Як вы оцениваете по колькасці людей? Окей. Ну, все еще будет. В прошлый раз был биток. Тоже аналогичная ситуация будет и в этом году. Круто. У меня пытанне я уже задавал вашим волонтерам, и они мне не отказали. Вот по вот этих вот бронзалетах я смогу приехать в Киев и пройти на Атлас? Конечно. Серьезно? Ну да. А, Только недалеко. Ну там хотя бы там в туалет зайти. Ну только в туалет в Киеве сможете, да. На Атлас, на ВДНХ вряд ли. Да, молодых белорусских рэперов, вот таких вот зло возьмете? Только по злому возьмем, конечно. Домовились, а? Дякую. Так треба шукати своє щастя і марить, пакуль я ще і раніцю лашить своєю усмішкою. Куда идут года-то? Идут они куда-то. Сутулимся горбато. Не молодеем, нет. Скукожилась кожа. Ну все же, все же, все же. Душа всегда моложе. Душе 16 лет. Это я до чаго, сябры. Будьте молодыми, ходите на концерты, слухайте музыку, у тым ліку беларускую і, конечно ж, всім рок, рэп, джаз. Пока. Лашить.